Merheba. Şima heme xeyr amey. Dersê sinifay poncin. Unîteya diyin. Ez û key xwu. Beşo verîn. Wextê rûjî. Pêxamber eleyhîsselam vano ke, ya eyyuhennas, gelê însanan, efşusselam, selam vila bikerî. Ma zî in dersê xwu di wextê rûj degînî û tede selam vila kenî. Rûj. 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 Wextê vatiş. Sêr sebay. Sêr sibay tu weş bû. Sêr sibay tu zî weş bû. Wextê vatiş. Sêr sebay. Rûj roşt. Rûj roşt. Wextê vatiş. Sêr sebay. Rûjê tu roşt bû. Rûjê tu zî roşt bû. Wextê vatiş. Helay nimajî. Rûj baş. Rûj baş. Wextê vatiş. Helay nimajî. Rûj weş. Rûj weş. Wextê vatiş. Helay nimajî. Rûjê tu weş bû. Rûjê tu zî weş bû. Wextê vatiş. Helay nimajî. Nimajê tu xêr bû. Nimajê tu zî xêr bû. Wextê vatiş. Taşterey. Nîmrûjê tu weş bû. Nîmrûjê tu zî weş bû. Wextê vatiş. Helay yerî. Hela weş. Hela weş. Wextê vatiş. Hela yerî. Helay tu weş bû. Helay tu zî weş bû. Wextê vatiş. Yerê. Yerey tu xeyr bû. Yerey tu zî xeyr bû. Wextê vatiş. Mexreb. Şan weş. Şan weş. Wextê vatiş. Mexreb. Şanê tu weş bû. Şanê tu zî weş bû. Wextê vatiş. Şew. Şeway tu weş bû. Şeway tu zî weş bû. Wextê vatiş. Şew û roj. Homay rehetê bido. Homay tu rî zî rehetê bido. Wextê pîyavatiş. Sêr sebay. Sêr sibay tu weş bû, me'lemay mi. Sêr sibay tu zî weş bû, Zekî. Şima senîn î? Ez hol a, ti senîn î? Ez zî hol a, teşekur kena. Wextê pîyevatiş. Hela yerî. Nîmrojê tu weş bû, Meryem. Nîmrojê tu zî weş bû, Fatma. Ti ha ça ra yena? Ez ha kitabxane ra yena. Ti ha şina ça? Ez ha şina keye. Wextê pîyevatiş. Yerey. Mexreb. Şanê tu weş bû. Şanê tu zî weş bû. Dadîya mi şima rî germ şirawit. No zî. Dadê mi şima r germ erşawitî. Homay razî bo. Afiyet bo. Wextê pîyevatiş. Şew. Umer, ta çita wanenî? Ez ha estanika pîr û pisîng wanena. No zî. Umer, ta çina onenî? Ez ha vîstonikay pîr û pisîng onena. Aferîn, wendiş rind o. Ez wendiş ra zaf hes kena. Hînî wextê rakotişî yo. Tamam. Şew weş. Şew weş. Ma pê selamê weşê selaman dersê xwu biqedn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bimanîn weşî de.